Lito Bautista. Copyright. Naka-copyright ako. Ano meron dito? Ito na.